Ganyan pag kilaw guys oh. Alam mo ibartaman guys, ayan guys oh. Pag kilaw guys. Mahirap ang hanap buhay dito guys sa dagat. Minsan napunta na bagyo. Hindi marunong lumangoy guys, patay. Teng! Ito na mo kapo, di ka marunong langoy. Kaya nga, nagdala ng ano, patarkan, dalawa. Ay, malapit na po kami guys. Ano, masarap? Masarap? Ayaw po guys, yung sanggay niya guys. Isa yung ano, walang tanggal buto. Isa yung pinipoo. Tatlo yung ano, walang buto. Sino? Ha? Hango. Chefs naman. Let's for chicken salad. Let's uwat. Babasa ko uwat. Kita mo ganin natin katagay. Tulo kinain. Yung sanggay niya guys. Yan, makita ko sa'yo mamaya pag video. It's alright. Mikaela. Kaila po yan guys. Yan po yung Mikaela. Ayun po Yung yung, kapat yung alak ng Brandon. yan po yung Jarbel. Si Arvin at Jeanette. Yung lawagan namin, Jeanette. Lawagan. Umarap ka lang. Dito kasi si Bilya, Bio, ganun kami katindi sa Pinas guys. Guys, Para pipi. Teng! Yan guys. Magandang panahon. Kunin natin yung bahay natin guys. Po guys, yung aming makinista, si Junior Fernan. Guys, konti lang huli guys. Kilaw lang kami guys, oh, kilaw lang. Kilaw lang kami. Ayan, ang ulam namin guys, tula. Oh, yan oh. Aluman guys. Yung mga Aluman. gitawag kong aluman. Aluman. Bahay na mo sura guys, bahinon lang, bahinon. Guys, kilaw na guys, kilaw guys oh, ganyan pag kilaw guys oh. Ganyan pag kilaw guys oh. Alam mo ibartaman guys, ayan guys oh. Pag kilaw guys. Guys, ganyan pag kilaw guys. Ganyan pag kilaw guys. Na guys, kilaw na guys. Guys oh, kilaw na si Amon kuan guys. Busalan. Yun oh, isa oh. Ay sa palitikan. Oh, isa guys oh, kita guys oh. Oh. Oh, yan na, bumaba na yung isa. Yan, kumilaw na yung isa guys oh, kapitan guys. Kilaw na. Yan, sinunot namin. Supot na guys, supot. Supot daw yan guys. Kapitan namin supot. Guys, nagkilaw na po siya pinurot. Guys oh. Tanggalan na natin guys kasi ano, kanina hindi pa rin natanggal yung buto, pati ano, tinahi. Yan, tanggalan natin yung iba guys, hindi makain ng mano, may na buto. Pauwi na po kami guys. Malapit na po kami guys. Yung ano pa yung dagat guys, malakas pa yung ano, sulog, katilikan. Kimunta. Alan! Mga guys oh. Guys. Yan guys oh. Kinilaw. Oh guys, surokot kaon mo. Sama muna yung mga tropa mo, tabi ka yung tatlo. Ayun lang kami pagbilang kung 10, nagtatago na kayo. Let's go na, Please, asul na yung dugo ko. Daming mga hari. Ops, di ka muna. Sumisikip malula. Guys, malapit na po kami guys.